Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphuli ke lapha ke siphethe umba ke, lo mba ke ngumba ke ophuma phaa ke kugqize elilawulayo phaa kwa-PSL, apho kuthiwa ke litshaje iKaizer Chiefs ibonwe inetyala malunga ke niza malunga nomdlalo ke we-knockout we-MTN 8 phaa apho iKaizer Chiefs ibiqobisene neqela leStellenbosch phaa eKapa eDanny Craven Stadium. Baphulaphuli, apho ke abalandeli beqela leKaizer Chiefs basaka ke bagcwala ke ibala. U-PSL ke iKaizer Chiefs uyibona ke netyala ke, uye wabona ke wayitshaja ke baphulaphuli. Kuthiwa ke umcimbi wetyala leKaizer Chiefs ohlalelwa phaa ke nge-8 kaSeptemba ke baphulaphuli. Into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs ke yayohlala apha ezinkundleni ke zika-PSL phaa nge-8 kaSeptemba, ihlalela ke elo tyala ke libekwa phaa ngu-PSL. Baphulaphula, bokuthiwa ke abalandeli beKaizer Chiefs baphuma ke basaka ke bagcwala inkundla bengavumelekanga into yokubana ke benze kanjalo. Loo nto yakhokela into yokubana ke u-PSL makathi ke Kaizer Chiefs ke uyibona ke okanye ke uyibeka ke ityala. Baphulaphule, ngokomlomo ke we-PRO weqela ke leKaizer Chiefs, umnumzana phaa uVina Maphosa, uyibeke yacaca ke na wathi ke beyiKaizer Chiefs ke bathande ukuyikhangela le meko, futhi ke basenemibuzo ngaphakathi abasafuna ukuyibuza phaa kwa-PSL into yokubana ngaba bona beyiKaizer Chiefs ke bahlangana njani kule meko, ngoba bathi ke ibi-knockout okanye ke lo mdlalo ke umdlalo wekhaphu. Umdlalo wekhaphu ke akho nto uhlanganisa neqela leKaizer Chiefs. Abantu ke abadila ke nemidlalo yekhaphu isikakhulu ke ngu-PSL kunye ke neqela eli ke lihostileyo, iqela eli ke lisiStellenbosch kunye ke nesecurity. Uthi ke umcimbi wesecurity wokhuseleko uxhomekeke phaa kwiStellenbosch no-PSL xa kudlalwa ke ikhaphu, ngakumbi knockout. Uthi ke beyiKaizer Chiefs akho nto ke bona ke ibachaphazelayo ke lapho. Futhi kuthi ke u-PSL ibikwanguye futhi ke nonegunya lokujonga into yokubana ingaba na eli bala bebedlala kulisemgangathweni lokubana ke lingathwala abalandeli abaninzi kumba ke kumcimbi ke we-cup game. Futhi kuthi ke neStellenbosch naso besinalo ilungelo lokuqala sijonge into yokubana ingaba nebala labo lingakwazi nokuthwala abalandeli abaninzi xa kudlalwa ke umcimbi we-cup game. Uthi ke uVina Maphosa imibuzo ke lawo ke abafuna ukuyiphosa phaa kwa-PSL, kuba ke bathi bona bazibona ke benganatyala beyiKaizer Chiefs. Nizawukhumbula into yokubana ke kuthiwa ke elabala kumele balithwele abalandeli lithwele abalandeli ke abangapho komlinganiselo walo phaa, kangoba imatch kuthiwa ke yaye yadileya yaqala ngexesha layo ngesizathu sokubana abalandeli babengena ke bengaphezi, ngoba ke baye bangena kakhulu bagqitha ke kumlinganiselo webala. Kuthiwa ke yonke ke loo nto, uthi kuVina Maphosa yonke ke loo nto akusiyo ngxaki yabo beyiKaizer Chiefs, noko yingxaki ka-PSL kunye ke neStellenbosch. Baphulaphule, uthi ke uVina Maphosa kwakugqibela bona beyiKaizer Chiefs bave ngolwesine ke xa bebethunyelelwe incwadi ekuthiwa ke bona ke babekwe ityala phaa ngu-PSL malunga nabalandeli ke beqela leKaizer Chiefs xa bebengene phaa ebaleni. Waphinde wathetha ke enye into ke ebalulekileyo apha ke uVina Maphosa, sithi ke nize nikhumbule abalandeli okubana ke bantu ke ukuba kulaa mdlalo kwaphantsi kwenzeka ke into ebuhlungu, ngoba ke urefi weref lapha watshaja ipenalty engeyiyo, sithi uDoli ubambe ibhola kwimizuzu yokugqibela, kodwa waphinda kurefi wazibuyisa ingqondo wayitshintsha ke loo decision ebeseyithathile. Uthi kuVina Maphosa kufanele ucingeke into yokubana urefi ke wayeyikhombile laa penalty ekubeni abalandeli babezingene lapha ebaleni, ngokwakunjani phaa ngaphakathi kwelaa bala kulaa match. Uthi ke zizinto ke ezo ke ezifuna uqwalaselwa, kodwa not bona beyiKaizer Chiefs, ngu-PSL kunye ke neqela ke leStellenbosch, ingakumbi umba ke wokhuseleko ubumele uba kubhekiswa phaa ku-PSL kunye ke neqela ke leStellenbosch. Bayikhuphe iKaizer Chiefs ke kule meko. Kona yonke ke into iyawucaca phaa nge-8 ke kaSeptemba. Khaningene ke nani ke baphulaphula nesho lokubana ke niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.